Selam aleyküm bacımka. Hoş geldiniz bizim kanalımıza. Bugün biz yapacağımız dürüm. Bayağı işte ve kestik. Ve kestik. Fırçı var mı kızım? Fırçı. Ve bakın işte bize de tanıştık. Verin de Hatice'ye yaşayın. Ne oldu? Sana ne bir de verecekler? Mayın mazisi misin? Azıcık bana kerek anam. Yani sen başlayacaksın ya projeklerini yapma. Haberin gibi bir tane sen az yapma. Да, плитаячих вар тутуп я пачамыз. Бәнде мен стим хармазы. Кирека нәпсін қарыштырма, балачым. Олды бір дене алдың, етер вар, я пресім жүгіні. Чөкші я павлеп, я прачықларына назла. Чөкші, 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 чөкші. Дан, батыр, назла, дан. Үст-үсте чөк яп, мавле. Этрафына яп, қызым. Олды, олды, Кирекан, олды, олды, олды. Шынды есе, мен бақшарен қаладам. Мен стим, мавле, сары бордакал, мавле, хавелен гитикарана, мавле, сөйлем. Этикаром. А что тут? Не назовем себе. А не оду. Значит, мы больные. Шумяна тут. Первый на хаверинге, хасан. Тез я пай, мен ильмазя. Осун чалаша чах. Терек бисе пар. Анама надо я барсам. Я сен узун я, хасан. Досына айтханда назы пек тульбер япта. Мен да ойлан. Бұны нәтрафында я прачықлар үшін япачамыз. Маға білейді. Әлі нөмайым япачықлар. Шыны үгірен ұярсын. Анадың, Хатиже, сені пек қалмыңды терегім қызым. Пек қалмыңды. Пекі енден япарсын. Назың пек өзел олды ба, Маша. Назы дам бөлі чөкші я прачықларын яп қызым. Ана қасы тұрсыз. Шыны сені бақша тұсу ренге аларам. Ана бұжы әне? Ну, асы доғыру обуртырап. Вер олары, вер олары Хатиже е? Бұлар. А, шын. Олары вер Эльмаза доғыру. Кетчық. Эрсифер доғыру еніс өчіқларын алма. Ана кетчық өрәрсіп. Керленмесін дейе. Берерім бірдіқа. Шын тоқта Эльмазық. Эрсифер еніс өйін керек алмай доғыру. Атак веде пек дүрбер олды. Атак деген пек дүрбер олды. Керекмей. Құланма башқа сүзілі. Қызым ба. Эльмазик, шын бірді қачық. Дерек. Эльмазик, мұна назды татан қуланан суларыны, мұна бөлі біз тұтаджамы сулары қызым. Дейлі біз тікаранжық келеді. Баға біле, қырмызы абаштан бөлі істесе епай. Бе бөлі, мұна бөлі, япрачықларыны япачамыз, яқшы? Сұтайсын? Анадың мәсе. Болысын? Балачықлар, әндейсе, мен баша Даны итрафында бөлі чөк чай еп, назлы. Бір-бірін үстіне дегіл, дан бөлі. Евеже, чөк дегіл, бір ере чөк епсен, сон көрісін. Дипте чөк бөлі еп, рачықлар ұлысын еп, мағ. Эльмазик, Эльмазик, депесіне де еп, қызым. Ана бақ, депе. Хатиже, Хатиже, чөк чай даулар керек олма, қызым, бізде. Птақлары чөк чат терегім, птақлары олма керек. Қызым, пектикан гене қалынжа олда ма? Шын тоқты. Насы птақларыны япачамыз? Тикран қалын, тикран ел. Пек қалын япты. Мен дұрысын дене олмайым яп, мама. Ана деп бер яптым, әсе. Тоқтыңыз, тоқтыңыз. Назы, әбіле, етрафына қызым, әбіле, чөк чай яп, қызым, апырлар. Етер сары, сен пек чөк яптың. Бақ, чөк яптың, әні башлады, әні пек. Көрдің, әні пек чөк олмай башлады, назы. Мұнда әтрафта не апайым? Мұнда әтрафта не апайым? Тұқ-тұқ. Шын Хатиже еңкесіне апайым? Йо. Хатиже, мұна біле ұлсың қызым, әнді башла әнді. Әтрафта бақша түшілері апайым?
Онда да айтқан хавренге мен білесем да птақларына. Өзіні терегі керек даңын хавренге епма. Сен башла епма, назыдан ала абу нечіклері, таяжықлары башла епма. Ане, да. Меселі абрады? Адан олмай. Несіні дан епма олмай. Сен оларнен башына еп, қызым, батыр оларнен. Ілмаз, Ілмаз, Ілмаз. Ету ренклер қарыштырмақ керек, қызым. Ренклер қарыштырса. Ренклер. Абле бах, санки я прожихлар туши. Мама, сен яп, сен яп. Тутай сам ли гузель, тута бля гузель. Назы, чок яп махазам, сен же не лес япа. Тохта, назы. Дебны яп, дебны. Мама, заберем, да? Йох, сен я баха бы терегым. Я прожихлары, я халды. Я прожихлары. Я халды. Мына мен сен ерне олсам, мында дан чоқша я прохлары, я парын. Себе то и ведебны тикаранжах хавренге, мен бересем тикаранжах хавренге. Было мах керек тикаранжах. Ведан чоқша я прожихлары, да я мах хазым. Пек дур берсен ептын, тума, не, сыпек аз тикаранжах. Хатиде, дан чоқ дебінде дегіл, баштан тепесінде яптыз дан чоқша, ты беру. Башка ренклер мен яп. Назы тикаранчы қалдыр Хатиджи еді қалдыр. Ана ғоты мен яп. Пек дүл бер, енді башка. Элмаз жығын ресімі, мұна бөлі олды балачықлар бақыз. Күз келді әлі? Назы олей япма, олей япма. Бақ көрдің ма сен, не, чізге яптың қызым. Хатиджи, Хатиджи, енді башка ренклер де яп. Ана. Назы башка ренклер де япмыз. Ана, смотрите, если я похвалила, я шары, я хумажи. Дивам и тему. Кузель яптым, нельмачик тур. Сына дангерек тохта, сына дангерек. Бұлар енді тохта, бұлар енді қуланған енілерін алайық, енілерін. Иә. Чоқ тұтмаға құр ол өле, қызым? Иә. Ана. Ма, сен яп, сен яп. Абы жесе де. Хатиже бір ере чок япма, қызым, сон. Назы, етер, етер, мен білесем, етер. Бұдес не аптымады. Ана, ледір бер ресім, мен дек бігем. Бақтыңыз, Назылы нас ресім япты, күз келді де. Я прожихлар түші, машала, Назылы, мен пек бігендім, пек дүл бер. Ем қолай япма, қолай, қызым? Ана, ойна адам бірден. Меселі мүлкуны әді биязке ағыпта де гүл, тікаран Бөлі бежіве қаверенге жеке айт. Кәғіпті даң көзел көрінеді. Пек көзел, ама Элмазың әні пек чоқ токулі епрачықлар бақыз. Элмазың чүнкі бірларда пек чоқ токулі әні епрачықлар. Мен дістем токулі гелі ұлғасын. Хатиже, қаны сен ресім жүгінің баққа? Одан бетір бәді. Енді аз қалды. Хатиже, даң жүкші ай, бер мана қызым? Абрасына біле керек. Ноқта-ноқта керек олма. Қызым, бұл көз. Ұнады, қызым? Бір қашын есі еқіл өлі. Сен абрачоқ бойы яптың, оншоқ қызым өлі олды. Ұнады? Асыл оны керек бөлі бағыламая, олар керінден ойнамасынлар дей өлі. Қачмасынлар. Ана, менде көз. Едем тие олы епма өлі. Ана, бақ, менде көз. Тоқта? Менде көз. Ана, лямана қымыз сен. Мақатыжыға, абы не еп, қызым? Назы, сен кеп бек өзел олды. Мен білесем, сынан башқа бүші керек ме еп, мақызым? Сенің ресім бек өзел олды, қызым. Әменде, ана, сен. Мен да өзел бек өзелді. Иллер боя олды, өле, қызым? Шын юғар қаллеріміз. Қана, Хатиже да бетірсін, ән баға Хатиженің асын олды. Хатиже, чоқ түші өлі епрачықлар? Чоқа епрачықларын түші қызым? Ана, бақ, чоқын бұзы ола керек. Ана, бақ! Ана, бақ, тұршы не өбейлесі? Пек бір бері. Мен деді бері. Хатиже да пек дүл бері алды. Хатижен дерегі қалынынды, ескі ғалуба дерегі өлі қызым? Йо. Е? Ана, Хатиже, вер баға сен бұл сенің. Ана, ең әлік ләуілі балабан. Бұл маз жығын ресім бағыңыз балачықлар. Хатиже, көсер өзің кені. Ана, көсер қызым.
Nasıl böyle pek meraklı öyle kızın tayacı var ne resim yapma. Biz pek bir yandık böyle tayacı var mı uzaktan bak. Dadır bir yerden. Senki de pek dur bir maşallah. Ana ben istedim bu resimleri asmağa vızı. Duvara asmağa. Aşak ve pek yol bir olacak. Ne видел беру? Целых не хам себе посмотрел. Бах так вызычил, я чок сам. Сам не хам. Вивайки чок хоянес. Вызе. Язан с бизм каналом с хам без карачуль. Целых не хам. И везде пять. Она то ли нет? Балачихларнын севги ашламах. Она то ли не? Кулаклары алышсын, олар эвінде интернеттен эп ана тілінде видеоларыны бақсынлар, кулак алыша ве балачылар дан кулай лафетмеге башлайлар. Ана тілінде лафетмек утанмақ керек ме? Бұ хрым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.